Hello YouTube viewers! For today's video is magta-translate tayo ng English, Tagalog, Waray at Bisaya Part 2! Yay! First, my name is Kaiser. Tagalog, ang aking pangalan ay si Kaiser. In Bisaya, akong pangalan kay si Kaiser. Waray, an akong ngaran kay hi Kaiser. I'm happy to meet you. Tagalog, ikinagagalak kong nakilala kita. In Bisaya, malipayon ko nga nakita ka nako. Ay, malipayon ak na nakita ko ikaw. In English, oh, I'm so happy. In Tagalog, ako ay masaya. In Bisaya, malipayon kaayo ko. In Waray, malipayon ak ora-ora. Nothing. In Tagalog, wala. In Bisaya, wala. In Waray, waray. I am 22 years old. Ako ay 22. Ang akong edad, 22 anyos. Ang akong edad, 22. Oh, I like this place. Hala, ganahan kaayo ko diri nga lugar. In Waray, hala, karuyag ko ini nga lugar. Delicious. In Tagalog, masarap. In Waray, marasa ora-ora. I'm running. Tumakbo ako. In Bisaya, nagdagan ko. In Waray, nadalagan ako. So that's all for today's video. I hope marami kayong natutunan. And hanggang sa muli, I am Kuya Jerjer. I will teach you everything you want to Waray, Bisaya, Tagalog, and English. I'm not perfect, but you can comment down below to correct me if I'm wrong. Thank you and God bless you and see you for part